Ayah kamoe bermacam hal dipuwoe rumoh, kamoe teusaksikan sebagai aneuk. Kamoe nyoe aneuk-aneuk daripada ureueng chik kamoe nyang ditimbak oleh pemerintah Republik Indonesia. Kamoe aneuk-aneuk ayah kamoe nyang ditimbak oleh pemerintah Republik Indonesia. Maka, ureueng chik lôn, kamoe ka lheueh teujak bak saboh Aceh jak kalon nasib-nasib para kawan-kawan daripada aneuk-aneuk syuhada. Aneuk-aneuk syuhada bak saboh Aceh diceritakan bak kamoe kiban peristiwa-peristiwa nyang dihadapi dalam pasca konflik. I kamoe na nyang ayah ipuwoe rumoh hana ulèe. I kamoe na nyang ayah ipuwoe rumoh hana ôn punyueng. I kamoe na ayah nyang ipuwoe rumoh tanpa keumaluan. Nyoe mandum nasib nyang kamoe tanggong di pasca konflik. Bahkan di antara kamoe, para aneuk syuhada nyoe, na nyang kamoe hana teuteumé kalon kiban wajah daripada ureueng chik kamoe. Maka dalam hal nyoe, karena perjanjian damai antara pemerintah Republik Indonesia dengan Gerakan Aceh Merdeka, maka uroe nyoe kamoe hadir, nyoe pat na aneuk Said Adnan, aneuk Gubernur GAM Aceh. Nyoe pat na aneuk Teungku Ishak Daud, aneuk Panglima Wilayah Peureulak. Nyoe pat, maka kamoe mandum ka bertekad, kamoe akan teubeudôh untuk menjadi kekuatan GAM untuk ke depan. Maka kamoe berharap kepada ureueng chik kamoe nyang teudong nibak KPA, GAM dan KPA, ureueng droeneuh terus perjuangkan tanggong jaweueb, tanggong jaweueb perjuangan nyang geuamanahkan oleh Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe. Droeneuh kana kamoe uroe nyoe adalah sebagai kekuatan baru di Aceh.